Yn y fideo yma, mae'n ni ystyried sut i gyfrifo cyfeiriant gan ddefnyddio gwybodaeth sy'n cael ei reid. Nawr, un o'r enghraifft gyntaf fan hyn, dyn ni angen cyfrifo cyfeiriant y pwynt A o'r pwynt B. Felly, y mesur o'r pwynt B fan hyn, beth yw'r cyfeiriant dwi angen teithio ar mwyn mynd at y pwynt A. Nawr, oherwydd y frawddeg yma fan hyn, nid yw'r diagramau wedi lluniadu wrth raddfa, fydde ddim trio defnyddio onglydd i fesur yn byd yn y cwestiwn yma a chael yr ateb cywir. Mae rhaid fi drio defnyddio wybodaeth sy'n cael ei reid yn y cwestiwn. A'r wybodaeth yn ei gael ydy fod yr ongl yma fan hyn yn 105 gradd. Nawr yn gyntaf, gadewch i ni drio edrych ar beth neu pa gyfeiriant dyn ni angen. Nawr mae gennym fi saith y gogledd yn pwyntio sydd i fyny fan hyn. Felly, mi wna i ychwanegu saith y gogledd cyfatebol ar gyfer y pwynt B yma fan hyn, sydd i fyny. A wedyn, y cyfeiriant dwi angen, cofiwch fod cyfeiriant yn cael ei fesur o'r gogledd yn glocwedd, ydy y cyfeiriant yma neu'r ongl yma fan hyn. Nawr, sut ni'n ffeindio'r ongl yma? Wel, os dwi'n ymestyn y llinell sydd yn mynd o A i B chydig yn bellach, fel yma, yna, fydda i ddeud, oherwydd fod yr ongl yma fan hyn, rhwng y gogledd a'r llinell A B yn 105, mae rhaid fod yr ongl yma rhwng y gogledd a'r un llinell A B hefyd yn 105. Mae hynna'n ongl cyfatebol. Ond wedyn, mae gen i 105 fan hyn. Beth yw'r ongl yma? Wel, oherwydd fod hon y linell sydd, mae ongl ar llinell sydd wastad yn 180 gradd. Ac felly, y cyfeiriant dwi angen, sef yr ongl yma i gyd, ydy 105 gradd adio y 180 gradd. Mae hwnna'n drid cyfeiriant o 285 iddo fi. Nawr, un enghraifft arall yn y gwylydd fan hyn. Problem tebyg iawn. Mae gen i fi bwyntiau A a B. A dwi angen ffeindio cyfeiriant y pwynt B o'r pwynt A. Felly fan hyn, y mesur o'r pwynt A, pa gyfeiriant dwi angen teithio ar mwyn mynd at y pwynt B. Wel eto, gadewch i ni ystyried be mae hwn yn edrych fel. Os di saith y gogledd sydd i fyny'n B fan hyn, fe fydde ychwanegu saith y gogledd yn fan yma hefyd, sydd i fyny. Y cyfeiriant dwi angen yn fan hyn ydy, cychwyn yn A, mesur yn glocwedd, felly dyma fo'r ongl dwi'n chwilio amdan. Sut fyddai ffeindio hwn gan ddefnyddio'r wybodaeth sy'n cael ei reid yn y cwestiwn yma, sef fod yr ongl yma yn 240 gradd. Wel eto, dwi am ymestyn y llinell A B, tro hyn i'r cyfeiriad yma, felly bod premesur, neu ychwanegu y llinell yna i fel. Nawr, debyg iawn i be nes i gynt wan yn fan hyn, efo'r ongl yma. Nawr, 240 ydy'r ongl yma i gyd, ond mae gen i fi linell syth yn fan hyn, felly mae hwn yn 180, yr ongl yma ar y llinell syth. So 180 yn unig ar gyfer y darn yma. A wedyn, mae'r ongl i gyd, cofiwch, yn 240. Felly rwan, mae fi ofyn 180 adio beth, sy'n rhaid y 240. Wel, 180 adio 60 gradd, sydd yn rhaid 240 gradd. Felly mae'r ongl yma yn 60 gradd. Ond, mae hon yn ongl rhwng y gogledd a'r llinell A B, a dyna'n union sydd gen i fi yn fan hyn, ongl rhwng y gogledd a'r llinell A B. Felly eto, ongl cyfatebol sydd gen i fi, mae hon yn ongl 60, mae hon hefyd felly yn ongl 60 gradd. Y cyfeiriant felly dwi angen, sut dwi'n mynd at y pwynt B o'r pwynt A, ydy, a nid 60 gradd yn fan hyn, oherwydd cofiwch mae cyfeiriant bob tro yn defnyddio 3 digid, felly'r cyfeiriant dyn ni angen ydy dim 60 gradd. Dyna di'r atab i'r cwestiwn yma. Cyfle chi nawr geisio cwestiwn eich hun. Mae yna ddau ymarfer wedi ymddangos ar y sgrin erbyn nawr. Ceisiwch gyfrifo y cyfeiriannau mae'r cwestiynau'n holi amdan. Pen ydych chi wedi cael cyfle i wneud hyn, yna gewch chi gymaru'ch atebion chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.